Poilana sin tibrasa sungna hamjak tona sin sengkrak dofarang belai belai hambai tini je ang nukjagai saman karon kam hai sini bwsango Bidhan Sabha chongmari tongo booth tongo aboni teng kisa kok sanamo songo tami mala simi to tabuk onek nasigi neke onek tolak lugjak onek iring por laijak an bagino sin bugora kaisa lama natuk tui pega gar tertib len hnai sungobona sung je bwskang Bidhan Sabha chongmari o sini tibra mota sung gerakhe sini sengkrang ni phanbai sini je tibrasa to pa hamjongbai sungbono phas khai rok nangnai abon sin jati rokno ang koinemo sungo sung yang no wan suke o sung kasa wan sok lasinai sung bahike sini fisaro sini bsabutui ani suktuk ni bisingo sung bahike tlang thangmano sung judi om haike nasigi thangaka sin fisa tini khanan kamajak bisingo tini sini langmo kasa pasab gesabo sini buagra sin buagra krika sung takphon kamajak eban sin borok baksa guma borok siako onyobai gelugjak rangpusa lukhe buione guri tongbayo sungaponi yakare sung sin buagra no nasige sung taklan chongmario sung bur lainai tamo sung je joto je candidate basanai ang borno joton konyemo sungo sung candidate no ni mukhang nase o sung buagra no nasige sung bur lainang ni ani hinyawo sung jotono thamchaka tonglanyai ragai tonglanyai abono nortake sanung sungo sini 12 taka jolani je sini je 12 taka jol khobjangnai rokno sini basaka sini sa bisi kolai jungbono bo sung geplai khai roknai onek boroka ham borok bo agin sim borok sini jati ni tui sini dofani tui samung khai phajak ini borogan logi onek khatong thogo je sini candidate je 42 ta seat sung basamani borom belai belai ang hamaya poro norok je om haike samung khaino tini buagra bo nong samung no hamjagai tini om sekono no candidate chongai rekha belai belai tongthok khobor abono sung 42 ta narada mano sung chesta khanyai sung wan soglanyai abon sung jotono kragindi sung ba rak sung ekni eke sung ragi meya nongni hamjamung nongni de tongthomung sung tonglai tonglanyai thaklaimung jesini onya haste habongo samung khai tongoi nerok norbo buagra toileti Facebook live ko saklai rekha norok 14 tarik ni sikang sokbadi nei abono ang kesana musung je sini haste habongo chakiri khai tongnai samung khai tongnai nono ani khawai khubui koyo norok 14 tarik ni sikang phadi buagra so one last fight tinai songa fight no sung jidirna nangan nong sapur nang nong hamjong nang